Ay, ka very good, oy. Ay, magpadidi si Miho. Uy, where are you? Where are you? Where are you? Come here na, Miho, come here. Miho, padidias ng baby. Si baby nakamata na. Uy, ka very good, oy. Nakamata na si baby. Uy, naabot naman ni sa lubot si... Here you are. Okay, come here. Ima nang isa kat didi. Okay. Sipos. Kusog matutoy. Ay, asa naman yung matutoy ng uban, ani? Bidbiro na lang ta, ani. Agoy. Okay. Bilar na po si Nana. Magbidbiro na po me. Dili makaya ang gatas ni Miho.